Teknolojik yazılımlardan merhabalar. Ben Yıldıray Hakan Demir. Bu eğitim videomuzda SolidCam'in iMachinic 2D modülünden bahsedeceğim sizlere. Bilindiğiniz üzere CAM dünyasında SolidCam'in 2 yıldır Ar-Ge çalışmalarını yürüttüğü yeni bir modül mevcut. iMachinic modülü. Bu modülde program bilinen trokodül kesim şartlarını dinamik hale getiriyor. Peki nasıl dinamik hale getiriyor? Bugün bu soruların cevaplarına bakacağız. Öncelikle böyle bir CAM yapılacak parçamız mevcut. Dışında gördüğünüz transparan kütük şeklinde bir kütüğümüz var. İçinde de hedef modelimiz mevcut. Öncelikle SolidCam'in iMachinic veri tabanından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. iMachinic veri tabanında bizim SolidCam'de kullandığımız 4 temel parametre var. Takım, malzeme, geometri ve makine. Makine ve malzeme kısmını burada belirtiyoruz ki bunlar bizim sabit ve stabil değerlerimiz oluyor. Çünkü makinemizin değerleri hiçbir zaman değişmiyor. Örneğin daha önce tanıtılmış Avaya BM1020 model tezgahımızın maksimum deviri, ilerleme miktarları milimetre bölü dakika cinsinden, kilowatt cinsi, verim cinsi girilmiş. 7,5 kW olarak da motor gücü belirtilmiş. Ve bir sonraki planda da malzeme database'imiz var. Buradan da hangi malzemeden talaş kaldıracaksak, bu işlediğimiz malzemenin türü neyse standartlar olarak buradan malzeme kütüphanemizden malzememizi seçebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte 2083, 2316 en çok tercih edilenler, 2344, 2379, yine imalat çelikleri statüsünde işte 1050, 4301 serisinden paslanmaz çelik olarak malzeme kütüphanemizden malzememizi seçebiliyoruz. Ki buradaki seçilen malzemelerin her birinin özel mekanik kopma mukavemetleri farklı olduğu için talaş kaldırımı etkisi de değişkenlik göstermekte. Şimdi buradaki arayüzü gösterdikten sonra şimdi hep beraber 2.5 eksen bir iMachinic yapalım. Parçamızın şu dış hattını beraber işleyelim. Geliyorum 2.5 eksen iMachinic için. Buradan iMachinic modülüne giriyorum. Karşıma 2 tane unsur geldi. iMachinic 2.5 eksen, 2D ve 3D. Biz konumuz 2D olarak iMachinic'e giriyorum. Karşıma SolidCam'in bilinen arayüzü geldi. Buradan ilk yapacağımız komutumuz iCub'a yeni diyorum. Bir tane geometri oluşturuyorum. Parçamın en dış hattından bir tane zincir aldım. Ve kendi hedef modelimin de üzerinden bir adet zincir aldım. İkisinin de saat yönü olmasına özen gösteriyorum. İkisinin de saat yönünde doğru gösteriyor. Ve bir numaralı zincirimi takımın dışarıdan giriş yapmasını istediğim için açık olarak işaretliyorum. Zincirimi açık olarak işaretlediğim zaman siyah rengi değişti. Onaylıyorum. Takım seçiminde tanımla diyorum. Burada mevcut bir takımımız tanımlanmış. Burada en önemli kriter takımımızın bütün mekanik ölçü değerlerini doğru girmemiz gerekiyor. Çapını giriyoruz. Toplam boyunu. Holder'dan altta kalan kısım tutucu dış boyunu. Şuradaki SL uzunluğu dediğimiz helisin oradaki şaft uzunluğu, aynı zamanda CL dediğimiz ki bu SolidCam için en önemli parametrelerden bir tanesidir. Çünkü takımı buna göre parçaya talaş miktarı kadar daldıracaktır. 34 mm olarak tanımladık ve takımımızın kaç ağızlı olduğu. Bu değerleri girdikten sonra takım bilgisinde devir ilerleme gibi hiçbir parametreyle oynamıyorum. Çünkü program bunları arka planda dinamik olarak zaten değiştirecek. Ve geliyorum bir sonraki sekmede iData kısmına. Burada kesici takımımın malzemesini seçiyorum. Bakın burada HSS, karbür, yüksek alaşımlı karbür seçeneğimiz var. Biz karbür olarak seçiyoruz. Ve açı olarak 35 derece tanımladık. Buradan. Ve keseceğimiz malzeme olarak da bakın yine malzeme kütüphanemiz burada da karşımıza çıktı. 1050 malzemesini seçiyoruz. Ve onaylıyoruz buradan seçleyerek. Ve bir sonraki aşamada seviyeler kısmı, işin üst düzlemi, parçamızın ve stoğumuzun en üstü, havuz derinliği olarak da parçamızın tabanını seçiyorum. Ve gelelim teknoloji sihirbazına. Burada SolidCam'in en önemli arayüzünün sahibi olan teknoloji sihirbazı, gördüğünüz gibi sağ tarafta birden 8'e kadar slider'ımız mevcut. Slider'ımızı yükselttiğimiz zaman 8'e doğru, dikkat ederseniz resimde olduğu gibi takımımızın üzerine yüklenilen talaş miktarı artmakta. Aynı zamanda buna istinaden programın devir, ilerleme ve yanal adım değerlerinin de değişkenlik gösterdiğini göreceksiniz. Yani program bize burada her bir talaş seviyesi için, işleme seviyesi için aynı zamanda dinamik bir hesaplama yapıyor. Biz şimdilik 5. seviyede tuttuk. 5. seviyede tuttuğum zaman program bize bu takım için yaklaşık 5200'lük bir devir, 2542 milimetre bölü dakika cinsinden ilerleme
2.76 ile 0.25 arasında değişkenlik gösteren bir de yana kayma miktarı tanımlamış durumda. Burayı slider'ımızı 5'te bıraktıktan sonra teknolojide kaba olduğu için duvarda bırakacağımız ya da istersek tabanda bırakacağımız tavaş miktarını bırakıyoruz. Ve kaydet hesapla diyerek gördüğümüz gibi programımızı bitirmiş oluyoruz. Bir takım yollarını inceleyelim üstten bakarak. Gördüğünüz gibi program tamamen takımı malzemenin üzerine hiçbir şekilde kaldırmayarak sürekli kesmeye zorlamakta ki bu da burada trokodil dediğimiz dinamik trokodil olarak tanımlanan kesme şartını sağlıyor. Bir de bunun katı simülasyondaki görüntüsüne bakalım. Şuradan ilerletecek olursak bakın önce takım köşelerden işlemeye başladı. Takım boyunun tamamını kullanıyor. Aynı zamanda takım boyunun tamamını ve takımın maksimum talaş kaldırabilecek kabiliyetini kullanarak programda minimum zamanın çıkmasını sağlıyor. Bu da SolidCam iMachining'in zaten en önemli özelliği. Gördüğünüz gibi 2 dakika 21 saniyede parçamızın komple dış hattı işlenmiş oldu kaba olarak. Bir de göstermek istediğim operasyonun G kodu. Dinamik trokodilden kastımızın tam olarak ne olduğunu göstermek adına bir G kodu aldık. Dikkat ederseniz program başlangıçta deviri 5220 olarak belirledi ama her bir dönüşlerde ve ilerlemelerde bakın F'leri farklı kullandı. Örneğin G3 yay hareketinde F'i 2542 kullanırken düz ilerlemelerde 4500 gibi, bir sonraki hareketlerde 2926 gibi F'leri sürekli değişken bastırdı. Bu da şunu sağlıyor. Aslında program arka planda sürekli dinamik bir hesaplama yapıyor ve bunu takım yoluna yansıtıyor. Bu da bizim tezgahımızın ve takımımızın maksimum seviyede talaş kaldırmasını ve bize de bunun zaman olarak ki aynı zamanda para olarak geri dönmesini sağlıyor. Bugünkü eğitim videomuzda iMachining'in 2.5 eksen modülünü anlattım. Bir sonraki eğitim videomuzda da 3 eksenini göstereceğiz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.